Basengxakini apha kuwe izaba ngumoya wakhe. Ngiyakuva ubani osekwetya uthi ningendiselani nezintombi zeli lizwe. Imbewu yenu maIsrael ingadibani noluhlangana lapha. Ubekhe yadibana nalo uThixo lo wenu unizise apha uza kunizisela umva. Nibe ngabantu abasisizwe sikaThixo sanyuliweyo, nibe ngabakhethwa kodwa abashiywe ngumkhethi. Uthi sigcineni ngenxa yemiphefumulo yenu. Bantu basekhwetyana ndifaka ubusuku, ndifaka uthi sigcineni ngenxa yemiphefumulo yenu. Le efunwa kangaka nguSathane, le elanjwele kangaka nguSathane. Abanye benamaphupha amabi nje suthi bafanele uba wena zinahme zizinto ezidlula zizinto ezifuna umphefumulo. Uthi mafanele umuntu wena njengoba uSathane menza aphile ngokunxila Monday to Monday akazibuzenza ukuthi kufuna umphefumulo ngoba ukutya kaSathane igazi lomuntu. Sigcineni bantu basekhwetyana ngenxa yemiphefumulo yenu. Lamadama neza amahlathi kufuna imiphefumulo yenu. If you go away from lo mqulo, if you run away from the ways of God, uzawufunyanwa ungahamba apha kuzufa, uzawufunyana umphefumulo wakho ube ngumhlali wasekhwetyana onomphefumulo othathiweyo. Mamela ke mntu wasekhwetyana, umuntu akathathwa ngoba etheni, umuntu akathathwa nje, uthathwa ngokuba kude noThixo. The only thing eyenza umphefumulo ube safe ungathatheki kukuhlala naye. Xa ukude naye uzakwenzakala. Sigcine ngenxa yomphefumulo wakho, sigcine ngenxa yomphefumulo wakho. Apha kukho rhebe, ndisibalisile le nto ngithi kukho rhebe ekhwetyana. Siyafana kukho inyoka ekhwetyana, inyoka eziyi-2 lena ngithethe ngazo lapha. The type of a snake lena encinci kodwa enepoison. Kube kwinyoka enkulu engena poison kodwa emsukwizayo umuntu. Siyavana abantu besikwezi basekhwetyana abaninzi ngoku esasiqale nabo ngenxa ye-carelessness yabo bahlangene nezinyoka zababamba. Abanye sebekhulela zipoison ngaphakathi, imiphefumulo yabo ayisakhululekanga, ibuyelwe yinto ebekhululwe kuyo ngenxa yokungazigcini kuJehova, because izinto zizabamba zona. Nina sele nikhululekile, balekani ningeni, ningabuye nibanjwe ijoko yokukhoboka. Ubani ubuKristu usisigaba esitsha, bonani izinto zakhe zonke zisuke zabanja. Sizakwenza ntoni ngala ukusuka kuThixo omdalileyo azibuyisela? Umzekelo atsho uPetros, ihagu biselihlanjiwe ibuye yozityikitye edakeni. Utsho kwesibini, inja ibuye liyowuhla umhlanzo wayo. Sigcineni ngenxa yemiphefumulo yenu. Your soul is needed. Your soul is needed. Kuyafasta phantsi kwamanzi ngoku, kufastelwa wena. Ongena 21 days fasting. Abanye abangade bakubambe nje babuye babethwe ngamacingo phantsi kwamanzi. Abanye amagama enu abhaliwe esikhompyutheni ngabantu abangafundanga ngaphandle kodwa bayakwazi ukubhala phantsi kwamanzi, bebhala amagama enu. Nayishiyele endleleni nawubanjwa, nayidlala wendlela nawubanjwa. Enye intombazana ithe sisakhula 2020 ngisakhumbula lo